Amazina yanjye nitwa Iradukunda Grace Divine canke DJ Ira, izina ry'akazi. Icya mbere ndashaka kubashimira mwebwe banyakubahwa, abo mukorana hafi, abo mukorana mu nzego zitandukanye, Abanyarwanda muri rusange, ukuntu abana b'abanyamahanga duhabwa amahirwe nk'undi mwana wese w'Umunyarwanda. Ikindi ni ukubashimira kandi ukuntu umwana w'umukobwa abona amahirwe nk'undi mwana wese w'umuhungu. Iki gihugu je ndakiboneye nk'umugisha udasanzwe. Nyakubahwa, dukunze guhurira ahantu henshi mu ma event, kariya kazi kuja ubyina nanje ndi mu baja bakubyinisha. Ikindi canshimishije muri campaign twari kumwe, ziriya event nyinshi kugeza nkoze murahira kuri Stade Amahoro, ni ikintu kidasanzwe cyane. So icifuzo canje kwari ukubasaba nationalité y'u Rwanda, nkitwa nanje nkitwa umwana w'Umunyarwandakazi, nkibera uwanyu. Murakoze. Ababishinzwe hano babyumvise? Ni bande bireba? In principle ndabikwemereye, ahasigaye bikurikiranye. Ibisigaye ni ukubikurikirana mu buryo bigomba gukorwa gusa. Nakubwira iki?